Mising réngamém ngo opanao Jotindro Pait bí kumríksudung, odokké nolu médupé yamé kumgela ngo okolopé gídang émna, nolu appíngém ngo lubidung je ngo recorder certificate class course dok légangé ngo exam ako bikolo gídak, odokké exam dém bingabdan gela nolu appílopé ngo Mising réngam aralok mane bottaruné tani ako ríksubopé, nolu kala dutoka, odokké ríksulangkupé exam bingab gela, exam bingabdan gela sir ké ukum dok gígela sir mé nolum ngo ríksubopé. Odokké séna ngoluk kuli sir bí. Médírém mésomém appíngém méjondé. Réngam aiyop kabilangka mumírol dung. Ngo Gogamukh mingmang. Pegong mang. Oh, Peg. Takam Mising réngamém ngo opanao Jotindro Pait bí Yoksa kuli sir ké ukum sokké kumríksudung. Ngo kumríksudung takam réngamém. Takam réngamém sémpé ngo asin doyingko, ngo siddíko kostolayam gerradung, gerradunam ngo asin doying sém okol kísar suyan, sékom lubi suyan émna ngo méldungai. Ngo sé opanao channel sok, Jotindro Pait mé bík সৃষ্টিমূলক প্ৰতিভাটো দেখি পেলাই. Odokké bí je ngom sémpé mal gíduné réngam aralo ngom kangkinsubo dungkuné. Ngo bíkkolopé asin aséngém sélíkpodung. Odokké takam kané tanné réngamém sin asin aséngém sélíkdung. Ngoluk takamé ngolu Mising film ém kalaiku médak. Aru séko séko bun actor dé, séko séko bun actress dé, ngolu takamé kangkindung. Émpigela édé film arado séko buan édé film dém script jitu kahini anné dé, ei sir. Séko buan édém anné dé, séko bun direction miné dé, director dé séko buan. Édém ngolu séko siné kinkuma. So, supak ngolu Mising film nok agom ako luye, okodan émyémílo ngolu famous né Mising film, jeniba dhorok, Tupta Gillat. Tupta Gillat dok main kahini anné sékan. So, jodi kahini démé anmayamílo, Tupta Gillat émna film dé lenyalang, lenmayai. Adi Jiri, odokké Asi Rago. Odokké Oxomiya cinema indung, Dinobondhu, ৰাষ্ট্ৰীয় পুৰস্কাৰ পাতা মুনিন বৰুৱা director। Odokké পত্নী, পুলক গগৈ পৰিচালনাৰে সাতটা award পাইছে। Odokké ত্যাগ ছবি dé, শ্ৰেষ্ঠ বিনোদনধৰ্মী ছবি। Odokké Panoi Jonki dé মিচিঙৰ প্ৰথম পৰ্দা চিনেমা, ৰাষ্ট্ৰীয় পুৰস্কাৰ পাতাক, 49তম ৰাষ্ট্ৰীয় চলচ্চিত্ৰ মহোৎসৱ do জুৰিৰ special mention award pangka. Odokké Soncho Abotani di Mising, édé মিচিঙৰ প্ৰথম পৰ্দা documentary, édé 39তম ৰাষ্ট্ৰীয় চলচ্চিত্ৰ মহোৎসৱ do তিনিটা national award patakai. Odo sin ngo assistant director pé ika. Sir, no je mane ngolu Mising film ém ajo rokkobe atsaldung. To mane, oko dutagar dokké, oko longar dokké adla dun? Ngo cinema line do anam dé 97 do ngo cinema line do adung. Ngo 97 do Guwahati gílayam, 96 do gíka Guwahati pé gíla, odokké 97 do ngo Panoi Jonki cinema do, Dilip Dole, odokké Mrinal Kanti Das, Hiranya Das bulum ríksula, Guwahati Paltan Bazar bo ríksula, ayam bolo Narayan Sil bulum ríksula, ngo bolo luposula. Odokké nok handwriting kangkanda, gotike no cinema iyene émdak ko, ei iyedam. Émílo no direct pé assistant director pé alanto émdam lula, émkunam nok annam kém kadung, gotike no ilai. Ngo annop gíadung, ngo rok kinma, gotike ngo majjoko bulu okkaila ludagai. He no pagiye pagiye émdam. Odokké tothapitu aru cinema line no pé alil dunga boi, odokké cinema tani kídídém bulum Jatin Bora bulum ríksula appíng lukang. He no pagiye, no gerrai émna lulayang odokké. Adlen poyana mane nolu, ngolu Mising lo kangkinna okai ko video ro amin ko. Édé porda cinema actually 16 mm no shooting gelayam, odokké 35 mm no blow up dakku, blow up gekulayam. এইটো মিচিঙৰ প্ৰথম পৰ্দা চিনেমা। Mising lok prothom porda cinema ngai. Porda cinema. Édé ৰাষ্ট্ৰীয় পুৰস্কাৰ pato Panoi Jonki dé na. Panoi Jonki. Ngoluk Tupta Gillat. Tupta Gillat dém no attungane. Acha. Ngo odok doyingko ajjok kupong kupong. Ngo Tupta Gillat dém bolo Dinobondhu cinema dém ngo shooting in dungai Pathsala Abha Theatre campus ara bolo ngolu. Munin Boruah ngka lédulo Zubeen bí dung, Nishita Goswami, odokké Prostuti Parashar, édé okkai bulum, okkai dé. Ondhapur. Odo Osini Doley bí ngom bolo gílayam ríksukap gído je ngo Mising cinema kíyéku, gotike ngom no sohai yéné émna. Kuno, ngo sohai la, ngo sé cinema sém shooting hegela, odokké gísalangkula ilapé émna. Émpila édém ingap gel 2004 son do gísalangkula, odokké édé script dém ngo atkaku, Lakhimpur Green View Hotel bo. দুমাহৰ কাৰণে room dém book dan gela ngolang édé Mohan Das, supak bí édé Jonbai Janmoni kídído chief assistant director pé ludak. Ngonyi ganyé 2 mang kop dudan gela, agé bharém dorsudan gela, dudan gela, édé script dém atka. Odokké Tupta Gila dé actually ngo édém sémpé manam. Je no ngolu ei supak pori gela, poringap gela, যিখিনি শিক্ষা আহৰণ কৰিলোঁ, édé শিক্ষা dokki dolung somajém সংস্কাৰ kunan lambéko médak, médodo ongkona kapé সংস্কাৰ yén. Émpila ngo tu সংগঠন ko gíbola dolu dolu gílayam ilamang, odok kídík lubilamang. গতিকে এটাই মাধ্যম হ'ল যে দৃশ্য শ্ৰাব্য মাধ্যম। Ei kabek daksin, tatbek daksin, চিনেমাটো। গতিকে চিনেমাৰ দ্বাৰা সমাজখনক সংস্কাৰ কৰিম émna mélayam édé okkai kídídém itagai, script dém attagai, cinema dém métagai. গতিকে তাৰ মানে sir, ei Tupta Gilla dé mane ngoluk Mising jitu কুসংস্কাৰ, édé ngoluk mane আঁতৰাবৰ কাৰণে édé okkai Tupta Gilla dé motungan na. Édémpé lutonam sir no akosin ngo mane kinna dung je Tupta Gilla do Urisma Doley ma'am bí na. Bí prothom bí odo actress ané nai bí aru agot dosin bí film shooting kítagné? Urisma bí ekdom aru eneka ভাল talented, তাৰ মানে অভিনেত্ৰী উৰিষ্মা দলে bí. Ngo bí আগতে চাৰিখনমান ভিডিঅ' চিনেমা কৰিছে, Mimak Do bulusin ika, odokké édé Udoy Taye bulu ika. কিন্তু bím ৰাইজে চিনি পোৱা নাছিলে ইমানখিনি। Odokké bí এটা ভাল স্কোপ এটা পালে, ngosin তাৰ মানে পোৱাৰ নিচিনাই আৰু bím log পাই ভালেই লাগিল। Tupta Gilla idak do. Bíkké এনেকুৱা কিছুমান টেলেণ্ট আছে, উৰিষ্মাংké মানে no okum éradé dekko সমস্যা dudaggom no খোলা হাঁহিটো মাৰি দিয়ক, মূলক খোলা হাঁহিটো মাৰিব পাৰে। Édíkoi mépol dudaggom তাৰ মানে kapénam mémílo কান্দিব পাৰে। Ngoluk aipé mébom sunam mane, Tarulata Kutum ma'am ké lédulo no okolai video sidio lo bík lédulo ikitang? Tarulata ma ngo édémarpé ijon sukumang, kintu ngo Miro émnam cinema kídodém bím okkai do Gogamukh do ríksulayam. Bí তেতিয়া অকমান তাৰ মানে ngo ríksutaggai bela Robin Permek okum do Lotta do shooting idodém bí Gogamukh do dungai. Odo 98 নে 99 হ'ব আৰু। Odo ríksudodém bí, তাৰপিছত kaiyé sé ajjouko ngo hai acting iné kídí sém luyin subilai né émdak. No luyin subilai no ngo lupote kai no bulu ajjouko amin gandang nengkida émna. Bí ধুনীয়াকে শিকাই দিছিলে। আৰু তৰুমা ngo বিৰাট ভাল পাওঁ। Bí ভাল অভিনেত্ৰী আৰু টেলেণ্টেড অভিনেত্ৰী আৰু কণ্ঠশিল্পী, নিজেই গীতো সৃষ্টি কৰিব পাৰে আৰু সুৰো নিজেই দিব পাৰে। অভিনয়ৰ ক্ষেত্ৰতো ধুনীয়া অভিনয় কৰে আৰু সেইটোৰেই bí তাৰমানে প্ৰতিষ্ঠা লাভ কৰিছে। গতিকে bíkkolopé ngokko শুভেচ্ছা আছে, আশীৰ্বাদ আছে। Odokké sir bí mane ngoluk Mising régam légapé anpumangko video émsin bí lalentak, Mising régam légangé bí anpumangko sin agerém sin itak. Édémpé lutonam sir mé ngoluk Mising régam aralokké, ei MAC lokké dak ba Okhom sorkar lokké dak nom kiba okai okai bilang ne? Ngolu Tupta Gilla cinema dém ila Chitralekha Movie Tune Award patagai. Chitralekha Movie Award. Chitralekha Movie Award. Accha. Édém patagai Tupta Gilla dé édémpé puroskar pana cinema asin. Ke odok acting ijon kokri dé inédé যিটো কানিয়াৰ ৰোল কৰিছিলে বুধেশ্বৰ দলে émna. Bí best comedy actor dém sin bí pato, odok Subhas Mili bí villain dém, villainৰ best actress, actor dém sin pato. Édémpé Urisma bín best অভিনেত্ৰী award পাইছিলে। Supak odok dialogue akoi luyé komílo. Odok koise je Rangamasi lo amiké opuné polotém déngkal kadung, poloto pamam dodung, dodung, odok dolung tani gel ludak. Télé, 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 kobang kaman poloto tani dula done. Tolo uyém dudak, sé ager kaman mastor sok agomém tanmílo kochuk donam kama, kai, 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 gílangkubo émna. Bole mastor dé, mastor dé luyir ko lutagai. Nan guli marito. গতিকে সমাজ édém idang na. Odokké Adi Jiri do ngo dialogue ako édém sin dokkai la. Ngolu Sé omang akongko onam niyom sé aidusong aimaso. সেইটো লৈ পেলাই ৰাইজে méngkal kadopé émna ngo lutagai. Adi Jiri dé gom sirké director, no director, ngo annamé direction. Odo dialogue ako dungai. Omé bí okkom dagé. Bík ménam né pamamílo gípagi émdag. Aropé sé omang akongko onam niyom sém lalin na aidu bolang. Anna bí kolijang min bujun butal kadu bon. Konam dém mimamílo gípagi, ménam dém pamamílo sipagi. Émpila odokké ngo odo gan dém attaga émpigela odo molukla tomang. Aitomang, aitomang, ako konam sé, omé ako konam sé aidan tomang. Konam dém mimamílo gípagi neiké, ménam dém pamamílo sipagi neiké. School college gídusong gímasong lagi podak Pulsar bike ko. Porinam dé aidusong aimasong rebi padak putan mobile ko. Bike réttom kabomaye tula pílí bibaye, mobile réttom kabomaye recharge borai bipaye. Dégoi atérom mang opamang anna bí kolijangém bujun butal kapamang émna. Elo, elo. Odokké sir ai. Ngoluk Mising lok mane bojér yangko murkong ilík gela monam film dé ngolukké Asi Rago dé. Bojér yang 2 koti budget né kiba eta ise. 2 koti kopé okka ragai. Ngoluk Okhom sok mane gai gai né video, Assamese video, Zubeen bulloi mane 2 koti ko ba 3-4 koti ko bulu khoros lígla video ngoluk ngongai. Émpigela ngoluk Mising film ém ngom mane 2 koti kopé khoros gela Asi Rago émnam film dém mokam dak, édé script writer dé sir bí ai. Ngo bí ngai. Sir bí ai, aro ké director dé? Director dé Lakshminandan Pegu aru odok Probin Basumatary. Elo. Émdaggom director dé just, bíké second position na arakku bon na. Script writer dé pak first dé. যিজনে লিখি উলিয়ায়, séko tani dé alla lalen maji. Alla lalen ma aro dém no video ang mola ela, mola ma. So anné dé pak main mane guri dé. Main lepur dé sékon émyémílo anné dé pak. So alla pak édé video dé mane Asi Rago dé émpin video nga sristi dung. Jeniba dhoro Tukta Gillat, Asi Rago, odokké Adi Jiri, édé émpiné bojérungko ngoluk Mising mane famous famous ar yané kapo kapo yané video dé mane dé ise ngolukké Yoksa Kuli sir bí. So Yoksa Kuli sir bí multi talented, okol bí Mising okayong sina anmang bí Okhomiyang film ém gom adgela, Okhomiyang film no bí assistant director ba main director pé bí ligela bí award ém sin pangkítak. Yenna Asi Rago dém je ngolukké okol sé ngoluk Assam arango so je imangai, oino oino lo sin ika, odo no kapé baru okai kan? Ngolu Asi Rago dém shooting ém Himachal Pradesh. Himachal Pradesh. Kullu Manali émko jaga do ngolu shooting ém ika. Manali do January dokké ekdom borof pori thakbo, borof porile émbolo borofor jegate ngolu 16 din kopé Manali dungai. Elo. তাৰ কেইদিনমানৰ আগতে édé Krrish cinema dok তাৰ মানে okai Hrithik Roshan ké dal gínam kori dém যিটো পাহাৰত, okai ém cable ém don gela shooting ika je. Odok gírongo dakuro ngolu odok okai post kori dém lapangai kumangada odok. Elo. Langabai kumangada. Odok Sunny Deol bulu odo shooting ém ika odung. Odok Rekha ké hotel lo sin ngolu mimok dungka. Bole, Rekha. Actress. Hindi চিনেমাৰ বলিউডৰ তাৰমানে জনপ্ৰিয় অভিনেত্ৰী ৰেখা ké hotel ko indung. Bolo sin ngolu mimok dungka, dunggela odok. Buluk hotel kori dé তাৰ মানে আৰু VIP আৰু 5 star hotel ebo. Borof jaga kori do odok mane shooting kapé gírodom. Ngolu atkhon ko galugém gíka, ekdom aru. Bolo ako émpé bhara pada ekdin do layémílo okai ko 150 ko lada. Ekhon okai galuk dém na, émpé okai borof aralok gínam galuk, jacket dung. Ako rémílo 250 ko porilo. Sir bí odokké ngolukké kobita ngém sin addak, ngolukké Mising pé sin addak nischoi. Mising pé annam okka dung édémpé kobita ngém. Okodém kala Mising émyen. Elo, okodém kala Mising émyen. Odokké? Odokké aru dung Simanné Ayang émna. Simanné Ayang. Ngoluk jatiyo shohid Noresh Boga, odokké Anjana Pegu. Anjana Pegu ké protimurti dém MAC é gílayam bolo unmochon dak do, odo ngom goglíglayam ngo odo dém atom dém atbom na gíka. Anjana baideu ké, Anjana ma'am ké okai dém matom dém pokan na lengkan gitu. Édém apí dém mépang kuma. Ma, mépang kuma aja jo koi. Ramdak do mittugém pikal kané babu nosin kéra dutokumang. Yowém kénola darok yékumílo akiyém ringkala apin míné owé nomsin kéras patokumang. Baba, nosin goglí dungapé kédan miturko. Owa, nosin kalí dungapé ngo amin gínamko. Okum bomna donamko. Émpigel baba, rumko angkir bila nok paronam amosém risu kamap tomílo sékképé amin gígela ngo sé riyopé dulai. Édémpiné dungai ngo apídém ma. Baru, baru, baru. Gotike ngo réngamém ngo aru ngo opín sém ngo lubisuludung, je Sodiya lokké Buruli lopé Melodies of Mising. Édé Mising singing reality show ko ngolu Prag channel do ngolu telecast yé, ajokom lenyíbo, édémsin ngolu gela dung. Je ngolukké tík ainé ilot gílot duné. Kristi hongskriti duné ngolukké. Édém bulum ngolu amém léngkanpé lagidak, aimané édík duné lamkolo lésil lagidak. So, sir mé luposula aipé mépokang, odokké nolu video sém kapé katoné, noluk takamé lubilangkuka, odokké sé Yoksa Kuli sir mé noluk kéralopé kangkinsubola aipakpé mépokang, odokké sé sir bí ngom homoi biyala ngosin aipoma, anpumapé mépokang. So, nokkolopésin asin asangém sélíkdung, odokké kané tatné réngamlopésin ngok asin asangém sélíkdung. Appíngé sémmípé réngam agérém aipé geriyar bomna gílalopé nolu ngom asirbad ko bitei.